Despues di basta critica di trahadornan, awor Westin Resort a emiti un deal nobo na su empleadonan. Den e proposicion nobo aki, e trahador ta ricibi un suma mas halto di placa pa bay cas cune. E motibo di esaki ta cu e hotel ta cera e fin di luna aki. No ta un proceso facil, pero tanto e abogado di compania como mediador di gobierno tin speransa halto. Si acaso no yega na un deal cu trahadornan den siguiente siman, anto e hotel lo ainda sigui paga salario sin haya entrada, cu consecuencia cu na juni probablemente nan lo bati bancarota. Pa evita esey, a presenta un pakete nobo pa tur trahador. Loke nos a haci awor aki nan ta, nos a bisa tur empleadonan cu ora hotel habri bek, claro, logicamente tur e compania mester di trahador nobo. E hendenan cu firma voluntariamente pa mi cu dia 5 ta haya pakete cu tur incentivonan cu tin riba dje, cu ta basta hopi. Y nan nombernan ta wordo registra, nos tin registra trouwens. Nos ta manda nan esey pa operador nobo cu ta riu. Y ora riu cuminsa cu e proceso di busca hende pa habri hotel. E hendenan aki ta haya un of otro trato preferencial compara cu e resto di hendenan. Garantia no tin. Bou di circunstancianan aki no tin garantia cu hotel aki ta bay habri aki 6 luna, kiermen mi ta kere awor aki nada ta mucho prematuro pa papia di garantia. Na inicio di aña aki, hotel a anuncia cu dia 27 di februari nan lo cera nan portanan. Den esey, e proceso pa yega na un acuerdo cu trahadornan a inicia, pero no tur ora ta bay cu velocidad desea pa parti di dunado di trabou. Den caso logico lo bo prefera cu tin un claridad pa tur hende envolvi prome cu 27. Pero si esey no ta e caso, logico ya bo sa caba cu e trahador tin derecho, mescos cu dunado di trabou, y nan tin camindanan cu nan lo cana, den caso cu dunado di trabou informa cu lo e cana camindanan legal, pero e speransa ta cu den e dianan aki nos lo por mira con lo tin un claridad ariba e situacion cu suri. E trahadornan a haya ayera, of en todo caso ofreci loke e compania ta dunando como oferta y atrobe manera a wordo bisa, ta un libertad di tur dos partido, uno pa duna oferta y otro ta si acepta of laga di acepta. Awor, den caso di trahador cu no acepta e proposicion y no yega na un acuerdo prome cu dia 27 di februari cu doño di trabou, e ora un otro proceso lo inicia. Pa cuminsa, un trahador cu bisa cu mira, mi ta acepta e suma di placa aki, ta yega na un areglo y ta bay. Esey kiermen su relacion di trabou termina y ta un di su libertad cu tin tambe pa scoge esey. Esnan cu dicidi cu no, e dunado di trabou semper, sea den un situacion manera esaki of den cualkier otro, ta keda cu libertad pa pidi, den caso cu un hues pa termina e relacion di trabou, y den caso cu hues ta determina e suma cu lo mester paga. Parece cu mayoria di trahadornan a keda contento cu e proposicion nobo, cu ta dunando un aire fresco y mas prometedor pa e panorama di futuro di hotel. Y nan ta contento cu un cantidad di hende firma caba y cada bes tin mas tambe interesa y firma. Mi ta comprende cu den e cuminsamento door di diferente pakete el a crea hopi trahador un situacion di inseguridad. Pero esey ta inherente na negociacion, no? Mi por saca un pakete awor aki nan, nos ta sigui negocia, e pakete ta cambia y dus op cierto momento nos a dicidi nos no ta saca un revised package mas, nos ta sinta, te ora nos ta cla cu e negociacionnan, nos a caba cu e onderhandelingnan y cu e vakbonden cu abogadonan diasabra y diadomingo nos a saca e pakete final cu mi ta kere awor aki nan tur hende por bisa cu un pakete hopi razonabel y bo ta wak tambe na reaccion di hendenan cu nan ta en todo caso mas satisfecho cu e pakete aki cu e paketenan anterior. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal 5. Pa e trahadornan por logra cobra un sign-up bonus adicional riba tur loke e hotel ta ofrece, nan lo mester firma e acuerdo ainda prome cu dia 5 di februari proximo. E abogado a bisa cu varios trahador ya a haci uso di e opcion ey caba. Tambe nan lo ta e promenan pa bin na remarke pa un trabou cu e grupo di Rio Resort, ora cu esaki habri hotel di nobo.